Sevimli Ayı Bono ve Gizemli Orman Macerası. Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda yaşayan sevimli ve neşeli bir ayı vardı. Adı Bono'ydu. Bono, meraklı ve enerjik bir ayıydı ve ormandaki her köşeyi keşfetmeye bayılırdı. Bir gün Bono ormanda yürüyüş yaparken büyük bir ağacın altında parlayan garip bir taş buldu. Bono, taşı eline aldığında taşın üzerinde tuhaf semboller olduğunu fark etti. Bu, Bono'nun bugüne kadar gördüğü hiçbir şeye benzemiyordu. Merakı iyice artan Bono, taşı dikkatlice inceledi ve sembollerin bir haritayı işaret ettiğini anladı. Bu harita, ormanın derinliklerinde gizli bir hazineye götürüyor olabilirdi. Bono hemen en yakın arkadaşlarıyla bu maceraya atılmak için bir araya geldi. Akıllı sincap, Sam, komik tavşan, Toto ve bilge kaplumbağa, Coco. Birlikte haritanın gösterdiği yöne doğru ilerlemeye başladılar. Yolculukları boyunca pek çok eğlenceli ve komik an yaşadılar. Toto, neredeyse her adımda bir yere takılıyor ve arkadaşlarını güldürüyordu. Sam ise her bulduğu yiyeceği ceplerine dolduruyordu. Bir süre sonra grup büyük bir mağaranın girişine ulaştı. Harita, hazinenin bu mağarada olduğunu gösteriyordu. Ancak mağaranın girişi büyük bir taşla kapatılmıştı. Bono ve arkadaşları bu taşı nasıl kaldıracaklarını düşündüler. Coco'nun aklına harika bir fikir geldi. Taşın altına uzun bir dal yerleştirip kaldıraç gibi kullanmak. Plan işe yaradı ve mağaranın girişi açıldı. Mağaranın içine girdiklerinde parlayan bir ışıkla karşılaştılar. Bu ışık onları büyük bir odada bekleyen hazine sandığına götürdü. Sandığın içinde sayısız altın ve değerli taşlar vardı. Ama en ilginci sandığın dibinde duran küçük bir kutuydu. Bu kutunun içindeki eski bir mektupta bu hazineyi bulan iyi kalpliliği ve dostluğu sayesinde bu ödüle layık görülmüştür yazıyordu. Bono ve arkadaşları bu maceradan sadece bir hazineyle değil, dostluklarının ne kadar değerli olduğunu anlayarak döndüler. Bono, parlayan taşı bulduğu o günden sonra her zaman dostlarına değer verdi ve onlarla birlikte maceralar yaşamaktan büyük keyif aldı. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen.